Sasikufundisa nangosasikukhulisa sasifuna iminqweno enjenganale. Siyabulela Maduna. Satsho sanoSipho cooking husband. Alala. Maduna. Isethusile into yopheka kaSino, kodwa ke samfundisa wafundela ukuba abe nguyi-pharmacist. Salindela ke ukuba uzawuvula ikhemesi athengise amayeza. Hayi, isethusile le ncwadi. Ndingumthuthuzeli Raymond Sipho, ndiyindodana yalapha ekhayeni apha katata uMaduna, sizalwa ngumama uMadlamini. Sasiyi-7 ekhaya, ababini sebasendulela, sekushiyeke aba bashiyekileyo. Nam ke ndazala, ndakhulisa ikhaya, ndakhulisa abantwana, ndazeleka umama uNokwandisa Sipho. Sikhulile ke ngoku sesibadala, but impilo yethu sikhula ngokulima nangokufuya. Sikade sisenza amashishini ngapha elisekisile, kodwa ke ngoku sawayeka, sesinikele ebantwaneni. Lo ke uthethayo ngumama uNokwandisa Sipho, ongunkosikazi kaRaymond Mthuthuzeli Sipho, ongumama kuSinoyolo Sipho, the cooking husband. Siyabulela kakhulu. Akho nto kumandi, sonwabile. Siyabulela Maduna, ukhule ungakhokhobi. Sasikufundisa nangosasikukhulisa sasifuna iminqweno enjenganale. Siyabulela Maduna. Nomfazi, nonkosikazi, nikhule, nihlale kakuhle, nithandane, nathi siyanithanda. Enkosi ke Maduna. Makwande Msuthu Gubevu. Siyabulela uzenze apha sizifundayo. Sifunda nje amagama ke thina ke bakhona koSibahle noAndiswa noPen cook braai basibethele kakuhle noCaster. Kube mandi kube chosi kube hele. Makwande apho nithathe khona. Siyabulela ngokuphathela izinto ezinhle kangaka. Satsho sanoSipho cooking husband. Alala. Isethusile into yopheka kaSino, kuba ke ukhule ngebhutshara. Sasicinga mhlawumbi uyavula ibhutshara, kodwa ke samfundisa wafundela ukuba abe nguyi-pharmacist. Salindela ke ukuba uzawuvula ikhemesi athengise amayeza. Hayi, isethusile le ncwadi uba uyithathe phi. Ewe khona basebenza abantu abam bonke, bakwazi ukuklina nokupheka, kodwa le yoba ade abhale incwadi nze iphulo linje siyaqala lisethusile. Ndiyabulela kodwa ke, enkosi. Jonge uvolume 3 ngoku. Maduna noKhala.